Hello, hello, hello. Subit ho. Tuni pa hi. Gel pha lou hel chun hospital mun ka che na hi le. Pay next time. Next time na. Sas. Na, Mission Hospital a. Khatvei lang ngau, bro. Na dam dam hinam? Kidam nai, bro. Okay. Tua hi, channel nei ham? Ka nei cho. Tam vang tam nailou na subscriber. Ngailu na jal a brother Khailo hin. Ka pa hi, hiam ka ki ka po na hi jong le. Ka kimuto ta jiu a cha kihi jing lou na. Ka ki lou tua hi. Ka pa via hung e ama jong hi. Lai, nurse vang hoi thei lheh uve. Silang room ho jong hi, silai tai na. Dammo tam lheh jing uve. Che ka family ho hi uvin. Khairok nang ve uve, Khairok. Nei het lou ham Khairok, Khairok. Chu, ka pa in mu. View. Hospital mun. Hepo. Hepo. Min nang ve. Pa damlou chu. He kha hi ve ta chu ne. Na phone hung ta. Doris. Nang len doh jeng Doris. Le tua hi, Upa Khairo toh kong kikhen diu ahi tana. Na kum ijat mo mo nahi te? 25. 25. Achi ti le kei sanga kum 4 hoa na tah. Kum 4 hoa na tah cha. Tua hi Mission Hospital. Na het kha ayo. Oh, chuti am. Phai, phai. Bro, na teni la hung hano. Hoi hon hi jo le. Ka to bo cho. Na hoi hon che. Ya. Jong le kum pa dem video khat si chan si ma tau te na. Ale, tuni kho dinga video hi apat.